Good morning, guys. Ang khe tabuk cha nung tongo. Miya phuru horo ma thuliya ni bokhorok salangmani motori rok srai ang phuru hai cha nung tongmani ta. Yang Kinda Joy cha nung bai chasini. Miya phuru chwrai bo mwtai rok nangwi wngkha burasa rok nangwi ma thulaliya horo. Hor bai horsa kamani. Bablo, baba, nahalaiya? Hey, le chwla hai ama sing to su twmaro naisoi. Nagre. Abo twmano naisoi tong bo. Hoi. Ha? Sob saliya nang nang ya khe hai borok sana khe si ka o si o bang ko. Ang le omo hai bread no tabuk se nukho. Omo hai mane tabuk nukho ya, omo hai oro rogo jelly rok rojak rok khe tabuk nukho ta omo hai no. Ready. 9ta 21. Thongnai haka chagra. Gojok mui songwi tongo. Alu bai go muikhum haplok. Tei miya haino kisa dui dai khe rojak. Kwbang se maliya kebo miya. Maidul sogwi tongo. Re, yang kaitha, yang kaisa. Mui sungwi tongmani thapa o. Mui, hwnkhe muitul muita. Tomato rojak, aa rok rojak. Maidul, maidul. Sakla hinkhe belai school khulok haba, ma thangja sinai kha chuchu khana school khulok haboni. Waisa bai hangrai rok paiwi school khlai sinai himbo phai mansi do bosi khana boni test porikha tong hwnkha ba ma thang sinai jekha phasi ma thang sinai. Ekdin rokni bagwi. Mon pore hinkhe se hangrai ni bondo se ma phiyok nai hinkhe ba. Bablu. Rang 10 taka si. Bablu. Rang 10 taka si kharmai sa. Ha? Rang 10 taka si. 100 ta. Bobo nogo thanai pho hangrai ni, chwng hinkhe hangrai pai berai sinai ta. Hachu thanai le o chakla karwi di. Wngkha bag kaisa, wngkha nini kaisa bag le. O le, o sibla. I kere kanai la. Ha? Kaham khe mangmi rok sungchai tong to sakla. Kiri pora khe call khai di. Kagwi thang musuk jaya. Bablu, nini baba bo thangnai la hamble. Bara o thuk de tongri nya chete no. Na gate ra khe tongri lai thangnai nogo. Thuk khe tongri sirika nogo rogo. Tala rok khulogwi hawi. Chabi nakha? Nok chabi na hada. Na ya kho. Nok chabi naya khe thangnai tani khe muitok khari ang khe hai paikha mo. No mahaya khe hai phiro maharama ma thang pani. Bablu. Ei, ei, ni totoi thangnai rok. Mala. Ui. Omo nini kwbui no kwbak di mwsang ya abo. Ri si ri ri bon bag kotorma khe nukjak phano. Hasoi thangnai. Tata. Thang pailalo Bablu. Totoi thang pailalo. Totoi bai baba. Manwi sok phaio, Meesho o order khaimani. Tabuk hinkhe kaitham ek logo sok phaila. Tongra jaba bara koboi. Bablu, nini hi moja rok, Bablu ni bata moja rok, topi rok order khaimani hi sok phaila tabuk. Khulok nai legra. Bahai na kisa topi. Ih, moja le toma colour hayam hayam bo. Diding, diding, hwngra didi. Ang romani hai khe bacha, diding bacha. Didi nai dini ni na. Ek, dui, tin, char. Omo te extra kainwi rwbiyan sokolang bo. Ha. Bara roi rw hanaka. Kabang mani free roi hanaka. Ek, dui, tin, char khan, panch, soi khan do ang ba order rwlang timo. Sidi. Ne, moja. Soi khan. Char khan hai khe mui tongma bwla ang ba char khan manai jani roma. Nai phisti ko, aswk kwbangma. Ba, basu de khe mo. Mutung mutung wng ble mo hai. Omo khe thopi, thopi nai rega tabo. Ma sunai khe. Dola wng na. Korai ni baham le. Le, babu ni thopi. Do, korak ma do. 60 taka kaisa, 60 taka, 60 taka. 60 taka dam. Indo noro si. Oh, masang ya. 3 mas, oh, 2 mas, 2 mas khe thopi order mani. 2 mas no. Ba, Babulu ni thopi. Indo kaham. 120 taka ta kainwi yo, kaisa 60 taka haya de. Omo hinkhe bleno, omo hinkhe bleno, ang koma ro. Ta se nai lang ba na na. 114 taka. Omo 114 taka. Ta se nai lang. Le mo khe? Ta se nai lang ba. 300. Kotorma twi lai bwsa tongmani. Kotorno. Twi rok dai nungma ha. 150 ml. Twi rok dai nungma ha. Babulu. Le nini flask. Plastic ni tongo, hai phano steel ni no nai rohorkha. Agoi flask nujagwi, dudh bottle tongma hai. Le, amo se kaisa. Hai, amo noro sasi. Ang le plastic amo kwrak ni tong bole. Oro hinkhe Cerelac rok dagwi yang sing koklop, koklop ta. Logi mao. Logi mao. Oh, sorry, kusuri tong sini. Oh, kusuri ya. Oro, oro nantiya phol rok dawi kisa kisa khe chajaknai. Salai rok dawi. Koso jaknai rok khe ba chakhamung le. Ih, omo le banga khe sobai si o. Oh, lama rok bai hana ko. Ihi oro kese ma khe bai hana ko hi. Banga. Thepai mana sinai ko, khe. Tang bai thepai sinai, ong bai thepai na sinai. En, en sil de homo. Boi ma thepai sinai ko. Ha kolok ma si bono si sugui dalai sing hobo hai. Hai, hai ke bai pe hina ko. Hai de. Banga re banga. Banga re banga. Botol hujaknai ko ma. Hai ke botol hujaknai. Ko, kolok rok le. Kolok rok le. Kosoroni bablo na. Nano, nano, na, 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 bahai na, bo. Na, na, na. Bahai bo babulo. Oh, hai se. Sui rok de, oh, kosoma bole na ras. Kosoi kama. Ba, san sing ha. Tui tungma sui rok la, dola. Oi. Aswk no. Twitung bai, twitung bai, twitung bai, chang sui rok rok khe. Hai, he, boko kotorma. Aswk kotorma le bo te torgar the. Te torgar the. Tabuk sai ba bukho. Hai wng phini ko. Ih, amo kwbai khe mamani wng chaliya. Bablu, ba, thopi katal. Bablu, mwkhang si dao si busung ta phaijak bo le. Mayung ni busung. Mayung bukung bukung. Bablu. Amno dwrwi khe ro sida khe rasui marlainai. Sani bani bukungo se khe jakha mo bwle. Thopule jomok thala. Thopo bo solya khe sokpaio. Moja le kwphakma kwphakma khe sokpaio ho. Ang order rwmani khe sokpailiya. Kwrwi hinkhe hai ma rok. Thopo bo solaya. Omo te, omo botol rok thung le solai bele ha, hai pa. Omo colour rok solai bele ya ka. Omo khe bui order rw ya ka. Oh, aswk jora khe rara si mar le ka. Oro hai kwpal sida o khe hai. Thopo le ha ha noro khe. Tabuk hinkhe chwraino kisa thuroi rwgrano. Tere thuna naigra hinwi bo siyai tongo, motori phaijak tongo. Hinkhe tere thuna naigra bo thubai hwnkhe ang bo twi rok tukuani. Ya baba, thusi. Buma bwsa mwlwk lai tong lai sio, chwla twkwk twkwk ani bwkha rok sabai sio ma mwlwk mani. O baba. Hinkhe ani tini vlog omo swngno sinai. Tata, bye bye. Jotono kwtal vlog rok bai hai hai malai lai sinai. Tata.